ine ndiya babanjanga tinalandira katemera dziko lomwe anthu ake ndi odwaladwala silimapita patsogolo, pajatu amati moyo ndi mpamba. Ichi nchifukwa chake boma limakhala kalikiliki kuonetsetsa kuti nzika zake ndi zotetezeka ku matenda osiyanasiyana. Imodzi mwa nthenda zomwe zinakhudza maiko ambiri kuphatikizapo dziko la Malawi ndiyo nthenda ya COVID-19. Dziko la Malawi kudzera mu nduna wa zaumoyo lakhala likupereka njira zosiyanasiyana kufuna kuchepetsa kufala kwa muliliwu. Imodzi mwa njirazi ndiye kupereka katemera ochepetsa kufala kwa muliliwu. Mu kampeni yomwe tikuyitcha kuti Timasamala, boma la Malawi ndi chithandizo kuchokera ku bungwe la United States Agency for International Development USAID linakhazikitsa kampeni iyi maboma a Thyolo ndi Zomba potengera kuti ndiwo ena mwa maboma omwe anali ndi chiwerengero chochepa cha anthu omwe analandira katemera wa COVID-19. Pofuna kupereka mwayi kwa anthu onse okhala maboma awa maka boma la Zomba, kampeni iyi inafikiranso anthu okhala mbali mwa nyanja ya Chirwa kuphatikizapo omwe akukhala pa chilumba cha Chisi chomwe chili pakati pa nyanjayi. Ngakhale ulendo oyenda pa nyanja ndi ulendo omwe ambiri samaukonda, koma gulu ili linalimba mtima kuyenda ulendo wa pa nyanja, ulendo oyenda ndi mtima. Ajina Chantole, ajina Teseple, ajina Love, ajina Pile Planks, ajina Sipi ya Lotro, ajina Sipi ya Time, ulendo wa kuma Vietnam. Pa 28 June 2023, ulendo huu unayambika kuchokera pa chipatala chachikulu cha Zomba. Gululi linakwera magalimoto kuphatikizapo ambulance ya chipatala omwe anadutsira pa matawa letano kutenga msewu wa Zomba Airwing. Apa gululi linasiya msewu omwe umakafika kwa Jali ndi kutenga msewu wa Fumbi omwe umakadutsa kwa Govala kenako kumpyugu mpaka ukafika ku Kachulu. Pa Kachulu ndipo omwe gululi linakwera bwato kuyamba ulendo wawo woyenda ndi mtimawu omwe anakhala kuzungulira pa nyanja ya Chirwa kwa masiku 3. Tendai kumaika mioyo ya watu pa chiopsezo nimetegezera ndanya mata ameta apeza kuno Mozambique mabe ngakhale ali mdera mu dziko la Mozambique akuwatchulabe kuti kungotangota chifukwa iwo anachoka pa malo otchedwa ngotangota amene ali mu dziko la Malawi. Cyclone Fred ndamana apangisa kuti malo amenewo agwere madzi ochuluka, madzaze madzi chifukwa munali mphepete mwenimweni mwa nyanja ija ya Lake Chirwa. So chifukwa chimenechi anthuwa anasamuka kungotangota imene lili dziko la Malawi kubwera mbali ina imene kuli ku Mozambique. Moti kumetafika kuno ndi dziko la Mozambique, tadutsa pa boda ya Mozambique moti tutatsatira Amalawi amene anazakhazikika mu dziko la Mozambique chifukwa cha namondwe wa Fred. Nanuso inu ndiya babanjalo mukala ndile katemera wa COVID-19. Nangani bati sabato najibula bora imani okwa Blantyre kitu binambika bakali nile kuje mbuyo muenda jebu baso kutene kuda pa kamena bora wa jabe kuda bora kudwa mabona mofuna mutedwa koma apiga nalo anapote kuda ndeka ambili mbuyo muzimakanga tumavuta kuda ambili anaji sasa yote kabisa basi kati muzwa kwa tu yezi makanga tu mavuta kuda kuda mbaisi kwa mbili kati mena kudi mbuyo amapeleka kidogo kubwa zina zona kudi antu amaziwo bawo ndina nazo sasa kwamba mwezi kuwayanganira tengere punziro kuti nawo akabayitse kutetezera miyoyo yawo pamene mukuwauza abantu za ufumu wa kumwamba musaiwale kuwauza akabayitse COVID-19 ilipobe kupitirirabe kufala atsogoleri m'midzi kumbutsani anthu anu kuti akatenge katemera
ateteze anzao hapa ntchito, ateteze mabanja awo ndiye na matenda mkona dziko lingatukuke bwanji zingazodalagala ife tinalandira kateme. Monga amene ndinakali kuti malowa anthu amakhalapo ndipo iyi mukuona kutsogolo umenewu ndithu unali msewu umene anthu amagwisa ntchito galimoto, ngolo, kaya njinga za moto, njinga za kapalasa kumene, koma namondo wa Fred wasandutsa msewu umenewu kukhala modutsamo bwato. Seveni kulo kuti limadzi. Kalogera kutali pina kuno. Tiri kunyanga kumandira chikufuti amwe ulio. Ewa guys, enonga kuti tikatsika bodi tizikafika pantunda. Koma guys, nene ndiko. Maziso. Marinyaru. Oi manu gogo manyego. Take support. Chokala moyo wa tanzi ndiwo tetezana, odi banja ligoma ndi anthu, mudzi ugoma ndi anthu, dziko ligoma ndi anthu. Tinachoka kumalo angotangota amene anthu ake akukhala mdziko la Mozambique atasamuka mdziko lawo la Malawi kamba kana mondo wa Fred. Lero tili ku Sombi amene so ndi malo ena amene atimasamala awaganizira kuti akafikire anthu ndipo akathe kupanga chiganizo cholandira katemera COVID-19. So pano tikuyankhula pano tayima ku Malawi, chimenechi ndiye ndithu malire a dziko la Malawi ndi Mozambique. Nzere mukuona apawo ndiye anayikidwa kuti ndi malire a dziko la Malawi ndi Mozambique. So mukaona apa mbali yakuno imene tikujambula tayima ku Malawi, tikangoloka nzere umenewu mbali nayi ndekuti tafika mdziko la Mozambique. Moti ife amene tabwera kuno, amene tabwera ngati timu ya Timasamala,
show imene tikupanga ndithu yokhudzana campaign imene yakatemera COVID-19 tikupangira mu dziko la Malawi, koma kumene kuli katundu wathu, kumene tasiya zinthu zathu, kumene tagona ndi dziko la Mozambique. So tikhala limodzi kuno fikira madzulo ano pamene tikhali tikucheza ndi Amalawi anzathu amene ena kukhala ku Malawi, ena kukhala ku Mozambique atachoka pa malo awo chifukwa cha namondwe wa Fred. Ndiye monga ndinafotokozera kuti tikhala tikupitirizabe kukupatsilani zochitika za Timasamala. Kuno tikhoza kumati ndi ku Malawi, koma mbali naiso ndi ku Mozambique. Pena time stamp kamera yathu imationetsa kuti tili ku Zomba, Southern Region of Malawi. Pena ikumationetsanso kuti tili ku Manyela District, Niassa Province ku Mozambique. Ndikukhulupirira mukhoza kuona kusintha kumene yasintha video yathu imaonetsa location ya Mozambique, pano ikutionetsanso location ya Zomba ku Malawi. Ndiye umu ndikudutsamo ndithu umenewu unali msewu pakadali pano chifukwa cha namondwe wa Fred. Pano ndithu malo moti muzidutsa njinga kapena magalimoto, mukudutsa mabwato. Zimenezo ndithu ndi zimene zinachitika kuno ku Sombi, kumene anthu anasuntha kuchoka mdera lawo kulowa mbali ina ya Mozambique chifukwa cha namondwe. Ndithu apa tikupita ndithu ulendo wokaona chipatala chimene chinamira madzi chifukwa cha namondwe wa Fred. Ndemonga ndanena kale kuti muno tikupitsa muno munali msewu, koma chifukwa cha namondwe ameneyu pano ndithu pali madzi, ndipo tikugwiritsa ntchito bwato kuti tiyende. Mukhoza kuona kuti tili ndi manyumba ochulukirapo amene ali m'madzi. Onsewa ndithu unali mudzi wa anthu ochuluka amene amakhala mu dera limeneli, ndipo anthu amenewa pano ena mwa iwo anasunthira ndithu mdziko la Mozambique. Umenewu ulendo umene tikufotokoza monga umenewu unali mudzi wa anthu ochuluka, analinso ndi chipatala chawo, koma pakadali pano chipatala chimenechi anthu anasunthako zinthu malinga kuti chinamira madzi. Pakadali pano ndi kumalo kuti anthu sangamakwanise kumapitako paboti kamba kuti chipatala chimenechi ndithu chili madzi. Ndiye ulendo umenewu ife atimasamala amene tikulimbikitsa kuti mwina anthu atenge nawo mbali kubayitsa katemera wa COVID-19. Tikufuna ndithu tikutengeni kumeneko kuti mukathe kudziona nokha kuti kodi namondwe wa Fred anakhudza bwanji madera ena maka kuno ku chigawo chakumwera kwa Malawi. Ndiye pano tikhale limodzi. Ndiye ulendo ndithu ukupitirirabe kumene tikukaona chipatala chimene chinamira madzi chifukwa cha madzi ochuluka amene anabwera kamba kana namondwe wa Fred. Ndiye monga takhala tukambira kuti ife atimasamala tikupanga kampeni imeneyi maboma a Cholo komanso ku Zomba. Ndiyetu dera limeneli ndithu lili mboma la Zomba kumene kuli ku Malawi, koma kamba ka madzi amenewa anthu anasunthira ndithu kupita mdziko la Mozambique. Ndiye chimenecho ndiye chipatala cha Chinguma chimene amagwiritsa ntchito anthu, koma pakadali pano anasunthapo zina mwa zinthu zimene zali kumeneko kamba kuti anthu sangakwanitsenso kuchigwiritsa ntchito. Izi zinadza monga tanena kale kuti ndi chifukwa cha namondwe wa Fred. Ndiye ife atimasamala tafika kuno, takutengerani kuno ku Chinguma Health Post kuti tikuonetseni kuti anzathu akuno anavutika bwanji, ndipo ife kampeni imeneyi tikupangapo chani kuti mwina tithebe kuwafikira ndi uthenga wakatemera wa COVID-19.
ndithu pamene pandiye pa chipatala tikulowa ndithu mkati mwa chipatala chimene tikuitcha kuti cha Chinguma. Malo amene anthu amapondapo mwina kuima panzere kukalandira mankhwala, koma pano tikudutsapo ndi boti. Ndithu ndi zina mwa zomwe zinachitika kuno ku Chinguma, koma ngakhale zili chonchi ife a Timasamala takwanitsabe ndithu kufika kuno kuti tizathe kuwapatsa mwayi anzathu akuno kulandira nawo katemera wa COVID-19. Monga anthuwa tafotokoza kale kuti anasuntha kumene amakhala kuno, ndipo pakadali pano akukhala mdziko la Mozambique, koma ife tawatsatira kuti nawonso akhalebe ndi mwayi kumenewu olandira nawo katemera COVID-19. Zonsezi ndithu zikutheka ndi chithandizo cha bungwe lija la USAID komanso unduna wa zaumoyo. Ndiye tiyeni tikhalebe limodzi. Tafika ndithu pa chipatala cha Chinguma chimene anthu akuna magwiritsa ntchito. Tikulowamo ndi mu ofesi imene amakhala ndithu anzathu azaumoyo kuthandiza anthu, koma monga mukuonera monsemu munadzadza madzi, muti katundu wina amene ali wabwino ndi amene anayikidwa ndithu pamwamba, koma zina zonse zinanyowa. Ndithu ndimene zinachitikira kuno ku Chinguma pa Chinguma Health Post. So ife a Timasamala tabwera kuti tizagwire ntchito ndi anzathu amene wazaumoyo kupereka katemera uja wa COVID-19. Ndiye tinapezapo ndithu mwayi wosafikanso kuno kuti tikuonetseni kuti namondwe wa Fred anakhudza bwanji mwinaso maka ku nkhani ya zaumoyo kuno ku Malawi. So monga atakhala kufotokozera kunena kuti kuno tili kuno ndi malire enieni a dziko la Malawi komanso dziko lija la Mozambique, mokuti anthu amene anasuntha malo amenewa, malo ochuluka amene mukuwaona, manyumba ochuluka amene mukuwaona, anthu ake anasunthira ndithu, anapempha nawo malo m'dziko la Mozambique. Time stamp camera nthawi zina ndithu kumatifotokozera kumatiuza pamenepo kuti tili ku Makanyela district Niansi province m'dziko lija la Mozambique. Penanso ikumatiuza kuti tili ku Zomba mchigawo chakumwera cha Malawi. Ndiye tili kuno kukupatsirani zonse, ndipo tiyeni titsatire bwinobwino kuti kuno zinachitika motani, ndipo pano akupangapo chani kuti anthu apitirizebe ndithu kukhala ndi mwayi olandira chithandizo chilichonse cha chipatala. Pano pa chipatala cha Chinguma Health Post muona mulomo ndi office imene timapanga ma services athu a chipatala. Kuno kwambiri timasaidiza anthu kupereka katemera, timapereka mankhwala kwa ana under 5 komanso ndi akulu omwe. Komano chifukwa cha vuto limene linatigwera ukochekana tili mulomo ndi office iwoneka ndi project tinachikapika mataba wajamani papa kusonza kuti zinthu kunokuwa zinatituna kwambiri. Nde tinachoka kuno kusamukira kuntunda kumene tikukhala kugwira ntchito mwakutiro. Kuchokera pano ndakhala pano ukafika kuntunda timayenda mtunda wa mazimu ukwanira 1 km. Komano kuno kuna mpambiri amene amathandizika kuno chipatala chimenechi. Pepo lathu ndiona kuti kuno kuli anthu amene kwawo ndi kuno amene akati amadalira chipatala amalira chimenechi. Wanjira ina kupempha mabungwe komanso boma kuti atenge kugawa kuthandiza zosiyana-siyana. Monga kuno nyanja kupempha ngati klorini tikusowa kwambiri, kupempha matenki, kupempha water filter ya maso zipangizo zogwisa ntchito m'makamusi zinazoteronso. Ena onse amene akukhoza kuthandiza ndithu ife tikuwembekezera kulandiritsa chimenecho. Lero lathu lino tili ndi anthu
kupitirira 4,000 amene amadalira chifukwa chimenechi. Waichi inewo ndikudandaulira onse amene akutotenga mugawo. Timayang'ana za machera, timayang'ana za adzimayi, atipataniziraso matenda ena onse mulima ukolera ofikira pano papanali mayi chiguma Gala bibi shuka ndizina kuti wonsewo atetezedwe ingoba itsakatemera ine ndi apa banjanga tinalandira katemera kwa COVID-19 nanuso inu ndi apa banjanu mukalandile katemera wa COVID-19 ife tinapanga chisankho chokhala moyo wa tanzi ndiwo tetezana oti banja likoma ndi anthu mwachidule monga mmene alongosolera zathu alangiza za umoyo kuno ku Chinguma. Ifeyo tachiona chinthu chopambana kwambiri kuga kwa zathu atisamala chifukwa choti chiwerengero cha anthu olandira katemera wa COVID-19 kunoku chinali chotsika. Komano mwachisomo lerolo kuyambira chakummawa kuzafika cha malanchi awa taonapo anthu pafupifupi 41 zimene zikuonesa kuti umatha kulowa kwa dzuwa pomafika kulowa kwa dzuwa tikhupa kuti titha kufikira anthu opana 100 chakuti chimene chikuoneka kuti ndi chinthu chabwino. Komanso tiyamike anthu akuno chifukwa titafikira ndi uthenga lerolo ayesesa kumvetsa zimene zinali zoti masiku ambuyowa zinali zinthu zovuta kwambiri kuti aumvetse uthenga. Mwa izo tikuthokoza anthu amene wabungwe limeneli chifukwa cha kufika kwawo. Mwapadera tipempheso mwina ngati kungakhale kuti mwayi kutsogoloku mwayi ngati umene ungachitike azathe kufikiranso anthu ena chifukwa choti tayendako ndithu madera atatu tukafikiranso ku Chisi kumene tukafika mawa tikhupiranso kuti anthu akachilandira mmene achilandirira kuno. Komabe pali anthu ena amene atsala monga kunoko ndikoti anthu ena amakhala kuti alowa madzi nde nthawi imene mwina tikupereka katemerayo amakhala kuti owa adakali madzi kutereko kuti akufunyana ndi katemera. Choncho tikupempha ngati kungakhale kotheka abungwe limene nkubweranso tsiku lina kuzapanganso activity katemera. Tifotokoza apa kunena kuti kumalo kuno ndi kumalire kwenikweni kwa dziko la Malawi komanso Mozambique. Ndiye anthu ena amene amagwira ntchito mwina pa chipatala chimenechi anasuntha kumalo kuno. Nditotero tili ndi mlangizi mmodzi amene amathandizabe anthu dera la kuno. So manyumba ndithu amenewo mukwaona anthu anasamukamo apa tikuona ndithu toilet imene imagwiritsidwa ntchito pano pa Chinguma. Kutsogoloko mukhoza kuona kuti imene ndi skulu ya primary ya Chinguma imenenso nayo ili m'madzi kotero kuti ana amene anasuntha kuno amene ali mdziko la Mozambique akuphunzira matenti. Zimenezo ndi zimene zinachitika chifukwa cha namondwe uja wa Fred. Ndithu maofesi athu ndi amenewa pa chipatala cha Chinguma amene pakadali pano sagwiritsidwa ntchito kamba kuti panabwera madzi ochuluka. Ndithu tafotokoza kunena kuti ano ndi malo amene amathandizira anthu odwala. Anthu amabwera kuyima ndithu pansele kulandira mankhwala kukumana na dokotala ena mwina kukwezetsa nasikelo kumene. Koma pakadali pano ndi pamalo kuti ufikepo ukuyenera kugwiritsa ntchito boti. Ndithu ndi mmene zilili kuno ku Chinguma. Mwinaso tingomva kuti mavuto ati amene adza kamba ka zinthu zimenezi mbali ya nkhani za umoyo kuchokera kwa amene tayenda nawo kuchokera ku nduna wa za umoyo. Mavuto ndi ambiri kunoko chifukwa cha madzi amenewa. Kuli mavuto kusiyana-siyana. Kunabwera mavuto amatenda a mphere komanso kusowa kokhala kumene kupangisa kunena kuti anthu akhala kuvutika kwambiri. Kunkhani ya
madyedwe. Anthu ambiri thanzi lawo ndiloseka kwambiri chifukwa zolima zawo zinadira ndi ana ambiri akuonesa zoti thanzi lawo. Anjira ina tikhoza kupempha wonso akufuna kwabwino kuti akhozaonesa kuti lithe kuthandiza osavuka. Komanso mwanjira ina tikupemphaso mabungwe osiyanasiyana kuti azitha kufika pafupi kuzakupereka chithandizo chosiyanasiyana chifukwa kuno kumalo kumene kulibeko clinician ali HSA yekha basi. Kudakhala komwe ayikunena kuti mabungwe amene ali ndikuthekera kuti kulizira maclinician pafupi kugoyesa masevisi osiyanasiyana azikhoza kuthandiza kuti azimayi athu athe azimawepeza atopeza mwokwera scale kuti azatenga. Komanso chifukwa cha madzi amene akapinda adwala kuti ngamozi ndi matenda akugona kuti akhauta kumabwera madokta zosiyanasiyana ndi kuthandiza kukhoza kumakala mwajabu. Chabwino tikuona ndithu kuti ichi ndi chipatala chachikulu chimene ngakhale sichigwiritsidwa ntchito, koma nthawi imeneyo chogwira ntchito chinali ndithu chikudziwika kuti chimathandiza anthu ochuluka. Pakadali pano mwina anthu amenewa mumathandiza motani? Wathandiza wake ndikuona kuti timasegula chipatala wathandiza nkhani ya OPD ku village clinic timapatsa thandizo kwambiri, timathandiza kwambiri ana kutengeranso ndi size ya mankhwala amene timakhala nayo. Komabe thandizo londoperewera timaperekanso thandizo la ana amene timapasa akatemera akangobadwa timaonetsetsa kuti ndithu mwana ndinakatemera nthawi yake. Komanso timalimbikitsa nkhani ya kulera kutengera kuti kunokolera anthu ambiri timathandizanso azimayi amenewo kuti wapasa umangiri komanso kuwathandiza nkhani ya kulera. Kuonjezera pamenepo timatha kuwaphunzitsanso nkhani ya kufunika kuzisamala kutenga kuti kumalo kuti athe kupewanso matenda achosiyana. Kuonjezera poko tidakali mu nthawi yovuta kwambiri, nthawi ya kolera komanso nthawi ya COVID-19. Timalimbikitsa anthu kuti athe kupewa kuziteteza kuti apewe matenda amenewa. Nkhani ya kolera ndimene timalimbikitsa kuwapasa klorini kuti azigwiritsa ntchito. Nkhani ya COVID-19 tikuyesesa kuwapasa umangiri wathandizira kuti athe kutenga peza mwayi kulandira matenda amene kuti panopo anthu ambiri ndithu akuchilandira chimene chichoti panopo anthu ambiri ndithu akubayisa mwachidule ndikhoza kufotokoza kuti ayi ndithu apa tikuchokako ndithu ku chipatala cha Chinguma. Ndiye monga mukuona kutsogoloko pakuoneka kuti pali ndithu golo la mpira, soyenza kuti pamenepa ndithu panali ground, koma tukamba pano ndi malo kuti ngatufuna kudutsapo ndi kuti kugwiritsa ntchito boti. Ndithu ndi mmene zilili kuno ku Chinguma. Ndiye madzi onse mukuwaona apawa panali pepo chifukwa ndithu kumeneko kunali mtunda, anthu amakhalapo, pali nyumba zawo, anasukula amaphunzira, komanso anthu amakwanisa kufika pa chipatala chawo kuzalandira thandizo losiyanasiyana. Koma tukamba pano ndithu poona mukhoza kumaona ngati kuti mwina nyanjayi ndi yakalekale, koma ndithu madzi amenewa angobwera chifukwa cha namondwe uja wa Fred. Ndithu ndi mmene zilili kuno ku Zomba. Ndiye kuntunda kumene mukuonako kumene ife tikupita kumeneko ndi ku Mozambique. Ndithu anthu amene anachoka kuno anakakhala kumeneko. Wamanyumba amene mukuona pafupiwa onsewa ali madzi, manyumba abwinoabwino, manyumba amaziko, koma ndithu onsewa ali madzi. Ndipo anthu anasamuka kwina kuntunda kwenikweni kumene anakwanitsa kumanga manyumba ndithu atsekera chifukwa manyumba awo amene amawadalira onse ali madzi. Ndithu ndimene zilili kuno ku
Chinguma kwa ife a Timasamala tinakwanitsa ndithu kuti tizafikire Malawi anzathu amene sanachitike zimenezi ndithu iwo atu amakhala boma lija la Zomba. Ndiye kamba kuti ku Mozambique angopitako chifukwa cha vuto limene lanamondwe, koma iwowa ndi a Malawi. Ndipo a Timasamala anapanga chilichonse chotheka kuti afikire ndithu wina aliyense maboma aja a Thyolo komanso Zomba. Mwina akakhala kuberako ma project osiyanasiyana okudza boma limene la Zomba, koma anthu amene amakhala mphepete mwenimweni mwa nyanja ya Chirwa sakhala ndi mwayi opanga nawo kapena otenga nawo mbali kuzochitika zimenezi pa zifukwa mwina zamayendedwe, kamba kuti kuno kuti ufike ndiye kuti kuyenda kugwisa ntchito boti. Komatu kampeni imeneyi yolimbikitsa kuti anthu alandire katemera wa COVID-19 ndithu ife a Timasamala takwanitsa kufika kuno kuti nawonso anzathu akhale ndi mwayi olandira katemera ameneyo. Ngati manenera kuti anthu amenewa ndithu anasuntha kuchokera ku malo amene aja kubwera kuno kuntunda. Kamera yathu ikutionetsa kuti kuno ndi ku Makanyela tikawerenga ndithu mu Chichewa Niassa province mdziko la Mozambique. Ndiye kamba ka madzi amenewa anthuwa anasuntha ku chipatala chimene chija. Ndipo tikuyankhula pano tafika pa chipatala chongoyembekezera chimene akugwiritsa ntchito. Ndithu tikamanena kuti tili ndi chipatala pano pa Chinguma, tikukamba ndithu malo amenewa amene pakadali pano kugwiritsa ntchito anthu ochuluka amene amagwiritsa ntchito chipatala chimene mwachiona tachijambula chili m'madzi. Pakadali pano akuthandizikira pa chipatala chimenechi. Ena akakhala ndi mavuto ofunika thandizo lalikulu ndithu amenewa amenera kuti apite ku Likangala kapena akhoza kulowera ndithu mdziko lija la Mozambique, koma kumeneku amalipira. Izitu tikukamba kunena kuti pa chipatala chimenechi cha Chinguma tilibeko clinician, tili ndi mulangizi wa zaumoyo amene pa Chingerezi ena amatchula kuti health surveillance assistant, ena amati disease control surveillance assistant. So pano tilibe ndithu ena amene ali ndi ukadaulo wa nkhani za chipatala ambiri, koma tili ndi amenewa amene tiwatchula kuti alangizi azaumoyo, ndi amene amathandiza anthu pano pa Chinguma. So meneyo tikukamba kuti ndi chipatala tsopano chimene anthu akuno akugwiritsa ntchito kutsatira madzi amene anasokoneza ntchito zaumoyo pa chipatala cha Chinguma chimene amadalira. Ndiye pano takutengerani disease control surveillance assistant wakuno kusombi kumene timati Chinguma health imene ili Zomba southeast malire a Zomba ndi Mozambique. Pano tili pano ndi pa chipatala chogwiritsa ntchito kuyembekezera chifukwa cha madzi amene anabwera. Tili pano pa ndithu kugwira ntchito kuti ntchito zonse za chipatala za OPD kuthandizana under 5 ndi ena amene ali oti afunika thandizo timathandizira malo angati amenewa. Mukayang'ana chichikuoneka chindika chinyumba kamene ineyonso ngati munthu imagona pamenewa. Komano vuto linabwera moti zizimusa kwambiri chifukwa chipatala tinali nacho ndipo chipatalacho chinadira. Chonera pano pa chipatalacho chili madzi. Choka pano ukafika kumene kuli chipatala ndikantunda ndithu tiyenda tikuonesani mwina akantunda kawo 1 km. Kuti ndimayenera ndichoke ndipite ndikatenge kumene kuku katemera komanso ndipite ndikaone kuti zinthu zinazokhala bwanji monga pa chipatala ndimene zikuzikike kuchiro. Kunoko ndi alimene lili ndi anthu ambiri kutengera ndi kukula kwa nyanja, anthu ambiri amene anali kuthongwe komanso ena anali kuthongwera anathawa kumeneko. Catchment population 4,100.
ndi dera limene likusokera thandizo lalikulu ndithu. Ndikupempha akufuna kwabwino amene akhoza kutithandiza atithandize. Kunokoti maona ana ochechera, kunokoti matumikira timathandiza nkhani za kupereka mauthenga aukhondo kuti matenda ngati akolera asabuke. Komanso kunokoti kulimbikitsa kugawa mauthenga okhuzana ndi za COVID-19 kuti nona pano pati pa kaliviriki kubaya kupereka katenda amene ndi ukauthenga. Maichi ndifuna ndipemphe muonenesa kuti kunoku kuli anthu amene kwawo akamati kwawo ndikunkulu ndithu ku Malawi si aku Mozambique ayi. Kuti panopa ndithu akusowa kuti akhoza kupita kuti kumona kukusokera thandizo kuti athandizike kukhadi ya chipatala. Nde onse amene ali ndi kuthekera tifuna titapize ku moyo matenti yabwino yoti tikhoza kukhala kumagwirirapo ntchito kuyembekeza. Ndi mathandizo ena onse amene akhoza kutani kubwera kuzatithandiza. Ndizambiri ngati bolini kunoku bolini ndikuti kuvuta timapatsidwa kumadzi ocheperako. Amene yonso amene yakhoza kukhala ndi kuthekera atithandize. Pali njira ina ngati ya water filter. Mabungu amene akhoza kukhala ndi water filter atatipasaso amene kunoku akhoza kutithandiza. Ndimene ndithu zilili kuno ku Chinguma. Tsopano pano timu ya Timasamala ikufuna ndithu ikwere bwato limene lititengere kuntunda ku chilumba cha Chisi. Kumene kunso tufati kakhale ndithu ndi mwayi wopereka katemera kwa COVID-19 kwa anzathu amene akukhalaso pa chilumba cha Chisi. Tifotokoze momveka bwino kunena kuti ku Chinguma ngotangota komanso lungazi kumetayenda malo amenewa sizilumba chifukwa malo amenewa ali mphepete mwenimweni mwa nyanja, koma tili ndi Chisi komanso thongwe zimene zili zilumba pa nyanja ija ya Chirwa. Ndithu ndimene zikuchitikira kuno, ndiye tiye ndithu titsatire zonse pamene timu ya Timasamala ikukakwera bwato kuti tikafikireso anzathu amene akukhala ku chilumba cha Chisi. Kuno timu imeneyi yakhalako masiku atatu, tikunena pano tikufuna tifike pa chilumba cha Chisi kumenenso Timasamala akonza bonaza kuti anthu amenewa nawonso atenge nawo mbali kumbali imene yakatemera wa COVID-19. Kuno tikuyankhulira kuno ndi dziko la Mozambique, moti kuno ma network onse aku Malawi sagwira. Kuti kuno uyimbe foni ndi kuti uyimba pa bureau. Kuli mafoni ndithu ang'onoang'ono atekino amabatani aja, koma amenewo analumikiza ndithu ma network amene mukwawo nawo. Imeneyo ndiye nthambo ya network imene mungalumikizane ndithu ndi ma network aku Malawi, koma kugwisa ntchito mafoni enawa kuno nzosatheka popanda shida ngati chimenecho. Ndithu ndimene tikuchitira kuno ku Chinguma kumene tasatira Amalawi amene anachoka mdziko lawo kupempha malo mdziko la Mozambique, kamba kuti malo amene amakhala inde midzi imene imatchedwa kuti Sombi 1, 2 komanso 3 anasuntha chifukwa cha madzi ochuluka amene anafika m'midzi yawo chifukwa cha namondo uja wa Frede. Ndipo tukamba kuti tinali kuno tacheza nawo, ndipo anthu okwanira 63 ndi amene atenga nawo mbali kulandira katemera wa COVID-19. Ndimene tikuchitira ife Timasamala mu project imeneyi ya kulimbikitsa anthu kuti alandire katemera wa COVID-19 maboma acholo komanso Zomba. Ndiye tikukamba kuti kuno ndi mbali ya Mozambique. Pafupi ndife pali chikwangwani kapena kuti post imene ikuonetsa kuti uku ndi ku Malawi, uku ndi ku Mozambique. Amenewo ndiye malire amayiko awiriwa, koma ife tafika mdziko lino ndi cholinga ndithu kuti tiatsatire Amalawi anzathu amene anabwera kuno kamba kamadzi ochuluka amene anadza chifukwa cha namondo uja wa Frede. Zonsezi zikuchitika ndi chithandizo chochokera ku USAID komanso kunduna wa zaumoyo. Alendo amene mwachokera kunjira adakulandirani ano masuka kwa iye amene akana kulandira katemera wa COVID-19
kuti moyoje wausiya bachiswe. Ineyo sinanga ndimali tajamali zinalobera village headman Malewa. Palilepa lero ndamaliza Katemera. Otitanjira mutatu tandiembera njira Katemera sinaone vuto ndaliyonse. Pakali pano kadyanga ndi amene akana kuwaleta Katemera ndakuti moyoje kuusiya bachiswe. Ziko mukwambiri. Ndithu katundu kuyenda mmwamba, katundu ameneyo kwa unduna wa zaumoyo malejista a COVID-19 ndiponso katundu wina kuona ndithu chikwama chimenecho cha unduna wa zaumoyo kuthandizira kuti mwina ntchito imene ibe itheke kuno ku malo amene tatsatira amalawa anzathu amene anakhudzidwa ndithu ndi namondwe wa Fred. Ndipo iwowa anasuntha mu dziko lawo pano akukhala mu dziko la Mozambique. Mbali ina ya malowa tikunena kuti ndi ku Malawi koma mbali inayo ndi ku Mozambique. Ndipo network imene ikugwira kuno ndi ya Mozambique ndimene ndithu zilili. Ndiye pano ulendo pitilira kuti tikakwere bwato kapena kuti boti la injini. Pano takwera mabwato opala sawa, anthu ena akuyenda ndithu, ena akwera bwato, koma kutsogoloko ndithu ndikumene kwayima bwato la injini. Bwato limeneli si likanakwanisa kufika mbali yakuno chifukwa tikuyenda apa ndi malo osaya, nde bwato lalikunga limenelo silingakwanise kufika. Ndipo tiyenda mtunda umenewu kufikira kuti tikafike pa malo amenewo kumene tikakwere bwato la injini limene lititengere ku chilumba cha Chisi. Kumene kuso a Timasamala ali ndi zochitika zawo zimene akufuna kagawane ndi anzathu amene akhala pa chilumba cha Chisi. Tikupita pamenepo kwa Chisi Island kumene tikufuna ndi bonanza yotchedwa Timasamala imene tikuchitira kuno ku Zomba mu project imeneyi imene thandizo lake tikuchokera ku bungwe lija la Chisi komanso unduna wa zaumoyo. Ndithu tunatafikira anthu amenewa tiyeze nawo tauze uthenga kuza Katemera COVID-19 komanso amene akapenge chisankho alandire Katemera ameneyo. Ndiye tili modzi kuchokera kuno ku Chisi Island tikali kupatsirani zonse zimene zingachitike kuno kufika pa chilumba cha Chisi kuno ku Zomba imene Timasamala ikufuna ndithu isamale za anthu aku Malawi maka kuno ku Zomba kuwapatsa mwayi wolandira Katemera kwa COVID-19. Ndithu kuno tikhala ndi bonanza imene tikuyitchula kuti Timasamala bonanza imene zilili ndithu meneko ndiye ku chilumba cha Chisi kapena kuti Chisi Island pa Chingerezi. Ndiye lero tikhala tili kumeneko ticheze ndi anthu kuwapatsa uthenga okudza Katemera COVID-19 amene angapangenso chisankho. Madokotala tayenda nawo kuti alandire ndithu Katemera ameneyo. Tinalandira Katemera wa COVID-19 nanuso inu ndi apa banja hanu mukalandire Katemera wa COVID-19. Ife tinapanga chisankho chokhala moyo wa tanzi ndiwo tetezana. Ndiye ndimene ndithu tachitira kuchokera kuno ku Zomba kumene mbali inayi anthu akukhalanso mu Mozambique malo mwa Timasamala. Ndine Felix Van Captain Otis.
2-0 kaya. Waile siapo tinomo ife. Sibobo. Kimena sibobo. Kimena sibobo. Kimena sibobo. Yo. Ajina la babela, ajina la babela. Ajina dead and pray. More fire. Alive, more fire, more fire. Alive, alive. Alive, alive. Alive, alive. Abo bonde amuna la bonde ndiade. Amuna la bonde amene. Ana sasamba abwela. Ana osasamba. Ana ogona maziko mo sasamba. Abwela. Ndendi feyo.